Thank you. lebih-lebih. Ala apa ya saja kadé? Buat suka wirian manah titiang lamunan jani. Yén nirgamayang titiang, sakadi tarulata katibénin warsa. Asapunika liang manah titiangé. Napiké mawinan kadi asapunika? Nénten ja wénten sios. Risesukat titiang dados wong jero iriki. Nah, iriki ring napi ta? Nénten ja wénten lianan. Iriki ring jagat Dirah. Ngiring pamargan Ida Dwagung Biang. Nunas lugra titiang mangda sampunang titiang keni raja pinulah. Sané maparab Ni Walu Nateng Dirah. Punika sané iring titiang driki. Duaning suka duka setata masanding, sané mawinan kadi mangkin. Pasastur sampun numut titiang. Nénten wénten anak muani ané maekin titiang. Beli adi bagus saja nya ajak titiang, Beli. Jak jejeh ipun. Duaning tiang dueg néngkléng. Nah, nguda ja titiang ngemel-mel dini padidian. Niki sampun palan tengai. Ida Sang Hyang Anggadipati sampun nunggak acala. Durung taler Ida Dwagung Biang nungu. Nah, da bana kéto, paling melah Ida tanginin. Utidang ka Déwa Ratu. Aratu Dwagung Biang. Patut maungu Palungguh Cokor I Déwa. Niki sampun lintang antar antuk titiang nyanggra ri pamedal Palungguh Cokor I Déwa.